Тыуған йылым 19-ҙан уңдым, октябрҙән, тыуған айымдан. Ана, нисек минең юлдарыма һары йондоҙ һибә ҡайындар. Тупрағымдан уңдым. Башҡортостан, һин иманым минең, ҡәҙерлем, күк сымылды ҡорған сәңгелдәгем, һиндә булһын йылы ҡәберем. Кешеләрҙән уңдым. Улар мине өйрәтте, тик юҡҡа ҡаҡманы. Дуҫтарымдан уңдым. Улар керҙе, ҡағып тормай ғына ҡапҡаны. Яуҙарымдан уңдым, еңеү килде. Килде һәләкәттәр сигендә. Яраларҙан уңдым, көн элгәре алып китмәнеләр тегендә. Бара торғас, исемемдән уңдым. Кеше алдында кәм-хур итмәне, һәм холҡомдан уңдым, илертмәне. Маҡтауҙарҙың татлы икмәге. Күп нәмәнән уңдым. Рәхмәт һеҙгә, хәйерле төн һеҙгә, үткәндәр. Эйе, уңдым. Күп нәмәнән уңдым. Минән уңды микән бүтәндәр? Минән уңды микән бүтәндәр?